Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of an dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! An ech begréissen iech hei zu enger neier Folg vum Projet vun de Projeten. Mir sinn ëmmer bei Crown Zenith am gaang, Crown Zenith am gaang, Gott mäin Englesch haut erëm. An mir hate lescht Kéier de Rillaboom opgemaach an engem Blister. Mir bleiwen de Blister eben trei. Hei ass dann haut de Cinderace Pin Collection, déi ech iech hei presentéieren. Ass vum Reservoir erëm natierlech, geet ëm 15 bis 20 Euro, wat och e faire Präis ass. Huet en 3 mol een Booster dran, eng kleng Promokäertchen an eben, fannen ech ëmmer cool, sou e Pin dobäi, dee bëssen dann d'Generatioun 8 zesumme resuméiert. Also wéi gesot, Cinderace haut dee mer opmaachen. Ech kann iech och e bëssen hei den Text eng Kéier erklären. Get the fireball rolling with Cinderace, also hien huet jo seng Feierbällchen, déi en och am Pokémon Unite zum Beispill benotzt, mat deenen s de ganz Zäit hin an hier kanns schéissen. Memories hei ass och Flashbacks, well et ass eben e Starter-Pokémon, wéi ech d'lescht Kéier geschwat hunn. An ech géif soen, maachen do net laang elo ronderëm. Et ass ëmmer e bëssen, et ass natierlech dat hei kanns de net halen, dofir maache mer dat elo kurz und schmerzlos. Ech kucken dat hei iergendswéis opzekréien. Voilà, dat misst esou gutt klappen. Promokaart, déi mer gläich eraushuelen. Voilà, e bëssen Amateur, ech weess, déi 3 Päck. Dann hei mol schon als éischt eng Kéier wou ech iech kann ah ech muss bësse méi erof maachen well de zoomt dat do gären, also gesäit een och schéin mam Fireball deen drop huet. Och bësse rëm schued déi hei Pins muss ech wierklech zouginn aus der Generatioun 8, du kanns se néierens iergstellen well se einfach mat plus hei ass och extrem schmuel, du muss der scho sou eppes wéi eng Pinnwand kafen. Ech kann esou bëssen hei säitlech lo leeën, ech weess et net wéi ech et maachen, et ass bësse schued fir de Video an och bësse schued fir hei a menger Kummer wou ech Awer divers, voilà, d'Codekaart fir iech, divers Saachen hunn. Kuckt mer eis Promokaart un, d'ass ëm eng puer Cent wäert. Eng kleng Promokaart mat Crisis Power, mécht dréch méi Damage zum Active Pokémon fir ëk fir all Präiskaart déi däi Géigner geholl huet. Ass schonn eng interessant Geschicht. Fireball Shot ass eben en Hoken, du kanns herno net ugräifen. A wat eben generell en Hoken ass, et ass Stage 2 Pokémon, dat heescht du muss emol laang dech dru beganne fir datt dat Pokémon dann op d'Stage kënnt. Mee ween Cinderace Deck nach kann a wëll spillen, dee kann et roueg maachen. Fir mech ass dat näischt, dat kennt mech, ech sinn éischter um Waasser gebaut. Sniff sniff. Mir leeën alle mol einfach de Cinderace hin an ech géif soen, mir fänken direkt hei mam éischte Pak un vun 3. Et geet ganz rucki zucki dat hei haut mat deene Päck. Kucke mer eis un. Ech loossen enke kuerz de Code, well ech zimmlech séier ënnerwee sinn an da kritt der eis schonn den nächsten. Et voilà, 4 Kaarten no vir an da giff ech soen, kucke mer eis wéi gesot un, ob mer hei Auge maachen oder net. Jo, jo, et ass bëssen däischter, mir sinn hei am Hierscht, wou ech dat hei ophuelen, et ass elo am Nove am Oktober, wou ech dës Part opgeholl hunn. Et ass den Energy Switch, also d'Zäit misst scho geschwë gewiesselt hunn. Attacking Schlugsbrett och am Hierscht a Wanter, Lunatone, Koffing, Oddish, Salandit, Energy Search. Robin, Tauros am Reverse an eng Kéier den Gumshoe als Rare Card. Also dat ass och einfach fir mech eng Experienz déi Blister an ech sinn éierlech, ech sinn éierlech mat iech, ech hu se bis elo ni, wierklech ni richteg kaf, well ech mer ëmmer geduecht hunn, ha kriss net vill eraus an vläit sinn ech hei beléiert oder och net. Mee bis elo si mer quasi elo schonn der Hallschent vum ganze Projet vun deene Blisteren. De Projet selwer misst och elo quasi an der Hallschent scho sinn. Vun deene 15 Parts misste 7, 8 Stéck scho raus sinn. Ass vläit schonn den néngten hei hei. Mer kucken dann fir heen bësse elo feiereg hei ze ginn. A Great Ball, Bisharp, Graveler, Yungoos, kënne mer d'Entwécklung och scho maachen, Cherubi, Exeggcute, Rockruff, Purrloin an Lunatone, ganz schéi Kaart an hannendrun nach en Sichel, also Lunatone, eng ganz schéi Kaart an do muss ech kucken, hu mer déi schonn oder ass et den Sonnefil dee mer lescht Kéier haten, well et ginn déi zwou, dat ass sécher, ech kucke séier hei eng Kéier, Lunatone hu mer nach net gehat, dat heescht et ass nei fir eis Kollektioun, ech muss wierklech soen eng ganz wonnerschéi Kaart mam Volbeat an Illumise dobäi. Ech feiere se. Cycle Draw. An du kanns 3 Kaarten zéien a Moon Kinesis. Dréch méi Damage fir all Psycho Kaart déi s du op. Du kanns scho cool Combo spillen an ech weess einfach och wéi Lunatone ass dat am Pokémon Go Set mam Solrock extrem beléift. Mee mir hunn en Hit, also den éischten Hit aus eisem Dräier Blister hei, wou ech wierklech frou driwwer sinn. Dat ass eng 2, 3 Euro Kaart vum Gefill hier. Natierlech de Blister hu mer nach net do mat zréck. Mee mat de Blister ass och ëmmer esou kleng Kaddo-Gimmick géif ech soen, dee mer dann de Leit kënne ginn. Déi lescht Codekaart fir iech, da si mer bei de 6, 7 Minutte fir déi erëm ukomm. Da kucke mer mol un, op Auge gemaach. Dir kennt meng meng Spréchwierder schonn. Meta, Energy Switch, Trekking Shoes, Snowwand, Larvesta, Tangela, Baltoy, Galarian Mauzi, Tangela am Reverse an Kyogre wéi eng Kei gezunn. Kann awer wierklech soen, wat d'Pulls ugeet, dës Kéier zimlech mam Ball hei ofgerockt mat eisem Cinderace. Ech huelen en hei op d'Säit. Wéi gesot war et och scho fir haut. Kleng awer ho Päck, also vun de Pulls hier mat 3 Päck only. Sinn ech éierlech. Kann sech net beschwéieren, ech hat schon heiansdo ETBs déi méi miserabel ausgesinn an dir wësst jo dat ech am Fong éischter een Elite Trainer Box Fanatiker sinn. Ech halen et kuerz a knapp, soen ech Merci fir d'Nokucken an da gesi mer eis nächste Freiden hei mam leschte Blister vun deenen 3. Mir hate lescht Kéier Rillaboom, Cinderace an dann ass nächste Kéier den Italian drun. Maacht gutt, e schéine Weekend gewënscht a bis nächste Freiden. Ciao ciao.